Genesis chapter 9. Modimo a šegofatša Noa le barwa ba gagwe mme a re go bona, le beng le bana ba bantši gore ditlogolo tša lena di tle di phele gohle lefaseng. Diphoofolo le dinonyana le digagabi le dihlapi ka moka di tla phela di le boifa. Ka moka di bewa diatleng tša lena. Bjale le ka di ja, la ja le ditala. Ke lefa tšona ka moka gore e be dijo tša lena. Selo se tee se le sego la swanela go seja ke nama yeo e na le go madi. Ke le iletša yona ka lebaka la gore bophelo bo mading. Yo a bolayago motho ke tla mootla. Phoofolo efe le efe yeo e bolayago motho ke tla yotla. Yo a bolayago motho le yena o tla bolawa ke batho, ka gore motho o dirile gore a swane le Modimo. Fela lena le be le bana ba bantši gore ditlogolo tša lena di tle di phele gohle lefaseng. Modimo a re go Noa le barwa ba gage, bjale ke dira kgwerano ya ka le lena le ditlogolo tša lena, le diphedi tšohle tša lefase tše di bego di na le lena, dinonyana le diruiwa le diphoofolo tšohle tša lešoka, se sengwe le se sengwe seo se tšwilego ka leselawatleng le lena. Ke dira kgwerano ya ka le lena kere, diphedi ka moka di ka se tsoge di fedišitše ka lefula gape, lefula le ka se tsoge le sentše lefase gape. Se sešupo sa kgwerano ye ya neng le neng ye ke e dirago le lena le diphedi ka moka. Ke molalatladi wa ka wo ko tsemago marung. E tla ba sešupo sa kgwerano ya ka le lefase. Nako le nako ge ke pipa legodimo ka maru, mme molalatladi o bonala, ke tla gopola kgwerano ya ka le lena le diphoofolo ka moka ya gore lefula le ka se tsoge le fedišitše diphedi ka moka gape. Ge molalatladi o le marung, ke tla o bona, mme ka gopola kgwerano ya go ya go ile gare ga ka le diphedi ka moka lefaseng. Se ke sešupo sa kgwerano ye ke e dirago le diphedi ka moka. Barwa ba Noa ba ba tšwilego ka leselawatleng ke Seme le Hamo le Jafete. Hamo e be e le tatago Kanana. Barwa ba bararo ba Noa e bile boragolokhuku ba batho ka moka lefaseng. Noa, yo e bego e le molemi, e bile yena motho wa mathomo wa go bjala merara. Ka morago gagwe a nwele veine, o ile a tagwa, mme a ithobalela ka mošašeng wa gage a apotše. Ge Hamo, tatago Kanana, a bona gore tatago ga a tšwara, o ile a tšwa a yo botša bo morwarragwe ka babedi. Ke mo Seme le Jafete ba tšerego kobo, mme ba e beya magetleng, ba tsena ka mošašeng ba sepela ka sa morago, gomme ba pipa tatabo ka kobo yeo. Ba itebelediša thoko gore ba seke ba mmonela. Ge Noa a tšewa ke veine, mme a ekwa gore morwagwe yo monnyane o mo dirileng, a re, Kanana a rogakwe. E tla ba lekgoba la bo morwarragwe. Retang morena, Modimo wa Seme. Kanana e tla ba lekgoba la Seme. A Modimo a atiše Jafete. Ditlogolo tša gage di phele le batho ba Seme. Kanana e tla ba lekgoba la Jafete. Ka morago ga lefula, Noa o phetše mengwaga ye 350, mme a hlokofala a na le mengwaga ye 950.